Cuman Indomie dikasih saus, tapi rasanya tuh enak banget. Kali ini aku mau masak Indomie ala-ala warkop. Nah, langsung aja. Di sini aku mau orak-arik telurnya dulu. Orak-arik sampai telurnya tuh harum. Lanjut ini aku tambahkan air secukupnya. Aku tambahkan sayur kol. Untuk mie-nya aku pakai Indomie kari ayam. Masukkan mie-nya, aduk-aduk. Tambahkan perbumbuannya. Tambahkan potongan cabai rawit merah. Tambahkan kecap dan saus. Nah, ini aku masak sebentar sampai bumbunya tuh tercampur rata. Dari tampilannya aja ini udah menggoda banget kan guys. Nah, ini udah matang. Musim hujan makan mie nyemek emang paling cocok lah. Untuk rasanya ini nikmat banget. Selamat mencoba.